Assalamu alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, nous allons conclure la deuxième partie, le deuxième chapitre, l'activité économique pour première année bac. Alors, nous allons voir les agents économiques qui sont 5 agents économiques. Mais avant, قبل ما نشوفوا les agents économiques, nous allons voir une définition de l'agent économique. Un agent économique est une catégorie homogène qui regroupe les décideurs qui réalisent des opérations identiques et ont des spécificités communes. الوغ اجون ايكونوميك هو واحد الفئه اللي كتكون متجانسه يعني بحال دونك يعني كيكونوا فيها دي ديسيدور يعني واحد اللي كياخذوا القرارات كيديروا دي زوبيراسيون يعني كيحققوا واحد لي زوبيراسيون كيكونوا ايدونتيك ولا كيكونوا كومون دي سبيسيفيتي كومون يعني كيديروا واحد العمليات اللي هما بحال ولا مثلا واحد دي سبيسيفيتي يعني واحد الخصوصيات اللي كتكون هي مشتركه دونك سي سا لاجون ايكونوميك يكونوا فيها دي زوبيراسيون ايدونتيك اون دي سبيسيفيتي كومون يعني كيكون واحد العمليات اللي هما يعني متشابهه اللي كتكون عندها واحد الخصوصيات مشتركه دونك سي سا لا ديفينيسيون alors on passe le premier agent économique اللي هما les ménages. Un ménage au sens économique est une personne physique ou plusieurs personnes physiques, familles vivant sur le même toit et dépendant économiquement les unes des autres. Leur activité principale est de consommer les biens et services produits par les autres agents économiques. La fonction principale des ménages est la consommation de biens et services. Cette consommation est rendue possible grâce aux revenus qu'ils perçoivent, revenus essentiellement obtenus par le travail. Alors, le ménage, c'est nous. كيكونوا des individus soit كيكون واحد لو بيرسون واحد ولا كيكونوا plusieurs personnes une famille alors كيكونوا كيعيشوا في لو ميم طوا يعني تحت سقف واحد كيعيشوا دونك كيكون عندهم انهم كيكونوا اما مستقلين ايكونوميكمون يعني اقتصاديا ولو اكتيفيتي يعني شنو هي ديك النشاط ديالهم برينسيبال يعني واحد الحاجه اللي اساسيه سي لا كونسوماسيون دي بيان اي سيرفيس soit la consommation ديال لي برودوي ولا لي سيرفيس par les autres agents économiques. يعني par les autres agents économiques اللي غادي نشوفوهم. La fonction principale ديالهم. شنو هي la fonction principale ديال هاد لي ميناج هادو؟ c'est la consommation des biens et services. Peut-être que نلقاو مثلا هاد la question هادي تلقاوها في le contrôle ولا في l'examen. C'est quoi la fonction principale ديال لي ميناج؟ C'est la consommation des biens et services. Alors, هاد la consommation هادي باش عندنا هاد لي ميناج هادو كيديروا la consommation. Donc يعني خاصهم il faut avoir un revenu. يعني خاص يكون عندهم فلوس. Alors هاد الفلوس هادو منين كيجيبوهم من لو طرافاي يعني في الخدمه اللي كيكونوا كيخدموا سوا كيكون مثلا مهم سولون لا بروفيسيون ديالو يعني شنو هي المهنه ديالو اللي كيدير بور افوار هذيك لا كونسوماسيون دونك يعني باش انه كيكون كيجيب هذاك الفلوس ديال لا كونسوماسيون منين كيجيبها من لو طرافاي ولا من لو ريفوني d'accord alors on passe le deuxième ménage le deuxième agent économique les entreprises. L'entreprise est une unité économique autonome dont la fonction principale est la production des biens et de services marchands, c'est-à-dire vendus à un prix égal ou supérieur à leur coût de production. Pour produire, il doit combiner des facteurs de production, matières premières, capital et travail. Les biens et les services qu'il propose sont destinés à être revendus à d'autres agents économiques. Alors, les ménages, la fonction d'elhom c'est la consommation. C'est quoi la fonction principale? C'est quoi la fonction des entreprises? La fonction principale c'est la production. Alors les ménages consomment et les entreprises produisent. Donc ils disent la production, soit des biens soit les services. Marchands, يعني أنهم كيبيعوهم بالفلوس. يعني كيكون أننا كنقدروا نلقاوهم في لو مارشي. دونك أي برودوي بغينا دونك راه بغينا نديروا له لا كونسوماسيون دونك راه كنخلصوه باش نديروا له لا كونسوماسيون. Donc c'est l'entreprise qui كدير حتى هي كيكون عندها مثلا عندها les facteurs de production. C'est quoi donc les facteurs de production? On a les matières premières, capital et travail. Alors quand on parle des matières premières donc كتشريهم من عند le fournisseur. Quand on parle de capital c'est الفلوس يعني باش دير واحد لك investissement ولا دير ديك la production et les travail ce sont les personnels. Donc c'est ça يعني l'entreprise هكا هي كتخدم. Donc la fonction principale ديال l'entreprise c'est la production. Et bien sûr que نامي كتدير la production أنها كتدير يعني كتشجع les agents économiques pour faire la consommation داك les produits ديالها ولا les services. Voilà. Alors on passe maintenant le troisième agent économique. C'est les administrations.
ce sont des unités institutionnelles dont la fonction principale est de produire les services non marchands, collectifs, c'est-à-dire gratuits, à un coût inférieur à leur coût de production, et de procéder à des opérations de redistribution des revenus entre agents économiques. Exemple, les collectivités locales, les organismes de sécurité sociale, la CNSS mutuelle et les hôpitaux. Alors, les administrations كتكون toujours les services ديالهم non marchands. أننا ما كنخل يعني أنها ما كتبيعش هذوك les services ديالهم. Par contre, les entreprises. Alors les entreprises, la fonction principale ديالهم la production. Mais ملي كدير la production أنه غادي يدخلوها فلوس. يعني غادي تدخل الفلوس. Donc يعني أنا ما يمكنلكش تبيع لك واحد لو برودوي ولا واحد لو سيرفيس gratuit ما يمكنش. Par contre, les administrations كدير la fonction principale ديالها c'est produire les services non marchands. يعني أنها كدير أو كتنتج واحد لي سيرفيس مي هما ما كيتباعوش. باغ اكزومبل او مثلا كيكونوا بواحد لو كو انفيريور يعني كيكون بواحد الثمن رمزي بحال هكايا يعني ما كيكونش انه طالع بحال اللي كدير لونتربريز باغ اكزومبل مثلا كيفاش بحال هاد لي زيكزامبل مثلا عندنا لي كوليكتيفيتي لوكال عندنا لي زورغانيزم دو سيكوريتي سوسيال باغ اكزومبل مثلا لا سي ان اس اس ولا لا ميتويل دونك كنخلصوا ماشي ما كنخلصوش مي كيكون واحد لو بري اللي هو ولا واحد لو كو اللي هو قليل اي لي زوبيتو مثلا كاينين لي زوبيتو كتمشي ما كتخلصش سينو مثلا تقدر تخلص مثلا الا عندهم تماك شي فارماسي تقدر تشري الدواء من عندهم او مثلا ما كتخلصش كاع في لي زوبيتو دونك كيكونوا دي زوبيتو بوبليك اللي كتمشي يعني كتمشي طبيب ما كتخلص حتى شي حاجه دونك سي سا لا فونكسيون برينسيپال ديال لادمينستراسيون سي كوا لا فونكسيون ديالهم سي دو برودوير لي سيرفيس نون مارشان alors donc les entreprises on paye هذيك يعني مثلا بغينا نديرو لا كونسوماسيون دونك اون باي سوا ان برودوي لو ان سيرفيس دونك اون باي mais par contre les administrations on n'en paye pas donc pourquoi parce que ce sont des services non marchands d'accord alors on passe le quatrième agent économique les institutions financières les institutions financières sont des sociétés qui sont prestataires de services marchands et qui n'interviennent que dans les flux monétaires exemple banques, établissements de crédit, compagnies d'assurance. Les institutions financières ont pour fonction principale la production de services bancaires, par exemple prêts. Ils permettent le financement de l'économie, c'est-à-dire la collecte, la transformation et la répartition des moyens de financement et la gestion des produits financiers, exemple dépôts des particuliers. Ils mettent en relation les agents qui détiennent de la monnaie, épargnants, et ceux qui en cherchent investisseurs. Ils assurent les biens et les personnes contre divers risques, compagnies d'assurance. Alors tout simplement, les institutions financières ont le côté monétaire. Alors, qui dit les flux monétaires de la banque, les établissements de crédit et la compagnie d'assurance. Et donc, il y a toujours qu'un كنعرفوا بان فوق ما نسميو شي حاجه فلوس دونك راه on dit directement انها كتكون لا بنك ولا لي établissements de crédit يعني مثلا المؤسسات اللي كيديروا مثلا الكريدي كيسلفوا الناس etc. et l'assurance aussi. Donc هادو ce sont des services mais كيكون يعني كي كنشوفوا ديك la fonction principale ce sont la production de services bancaires. يعني انهم كيديروا مثلا دي سيرفيس ما كيديروش ما كيديروش يعني لا برودكسيون دي بيان مي سو سون دي سي لا برودكسيون باردون ديال لي سيرفيس بونكير يعني فلوس سوا انهم كيديروا دي بري سوا مثلا كيديروا لا كوليكت لا ريبارتيسيون ديال داك لو موين دو فينانسمون كيديروا مثلا لا جيستيون ديال داك لي برودوي فينانسيير مهم en général كيكون ديبو دي بارتيسيباسيون ليبارن اي حاجه لاسورونس ايتترا دونك مي كتكون عندها توجور هاد لي انستيتيوشن فينانسيير دونك راه من لو نون ديالها كتبان انها كيكون عندها لي فلو مونيتير كوتي دو دارجون يعني كيكون عندها داك الفلوس صافي دونك يعني هذه فوق ما تسمعوا لي انستيتيوشن فينانسيير غادي تكونوا كتسمعوا بهذا الشيء هذا تسمعوا بلا بنك بلاسورونس بلي زيتابليسمون دو كريدي مي سورتو لا بنك لي زيتابليسمون دو كريدي كيكونوا اكثر كيكون فيها فلوس دونك راه فو سافي شنو لا بنك شنو كيكون فيها فلوس سواء مثلا كتخرج فلوس كتدخل فلوس كتخبي فلوس دونك راكم فو سافي تري بيان سي كوا لو سيرفيس ديال لا بنك ولا داك لا tâche principale ديال لا بنك alors غادي نشوفوا dernier agent économique c'est le reste du monde. Le reste du monde a pour fonction principale l'échange international, l'import et l'export.
Ces échanges peuvent porter sur l'échange des biens et services. On parle alors de la balance commerciale ou la balance des transactions courantes, l'échange de capitaux, le paiement des importations et des exportations. On parle alors de la balance des paiements, les emprunts et les dettes avec l'extérieur. On parle de la dette extérieure, le transfert des revenus des résidents à l'étranger. Alors ملي كنهضروا على لو ريست دو مون c'est-à-dire que نانا ما كنبقاوش في ديك في الدوله ديالنا او في ديك البلاد ديالنا مثلا كنبقاو في المغرب نو مي c'est-à-dire on sort على ليكستيريور يعني كنوليو كنتعاملوا مع العالم اون جينيرال مع دي بي اللي كنكونوا كنديروا لهم سواء حنا مثلا كنديروا لي زيكسبورطاسيون ولا كنديروا لي زامبورطاسيون مي كيكون عندنا واحد التعامل او واحد ليشونج كيكون مع لانترناسيونال اون جينيرال كيكون فيه لامبور اي ليكسبور. الوغ دونك هاد ليشونج او هاد لي زيشونج بحال اللي كتشوفوا هنايا كيقدر يكون مثلا لي بيان اي لي سيرفيس بحال مثلا كنصدروا لهم مثلا دي برودوي اللي كيكونوا عندنا او مثلا كنستوردوا لي برودوي اللي ما عندناش مثلا هنايا في المغرب. اوسي مثلا لي شونج دو كابيتال هنايا كنهضروا على الفلوس بحال دابا مثلا درنا لي زيكسبورطاسيون ولا لي زامبورطاسيون دونك صرا سي نورمال كنا راه غادي نخلصوا مي كنخلصوا مثلا بداك العمله ديالهم ولا داك لا دوفيز ديالهم. مثلا الا كنا غادي نصيفطوا مثلا لفرنسا ولا شي حاجه دونك غادي نوليو كنتعاملوا بالاورو نتعاملوا بالدولار دونك سي لا ميم شوز. الا كان مثلا حتى حنايا غادي نديروا لي زيكسبورطاسيون دونك هما خاصهم يخلصونا بالدرهم. لي زومبران اي لي ديت افيك ليكستيريور دونك يعني كيكون مثلا حنا نقدروا مثلا نتسلفوا من الانترناسيونال سيتادير كو انا ملي ما كيبقاش عندنا واحد ان ليكيد باش نقدروا نديروا واحد انفستيسمون ولا ايتترا دونك اون في واحد ان امبران. لو ترانسفير دي ريفونو دي ريزيدون ا ليترونجي بارفو مثلا كيكون مثلا واحد اون فامي اللي كتكون مثلا خارج المغرب دونك سواء انكم كيكون كيديروا لكم واحد لون ترانسفير كيصيفطوا لكم مثلا الفلوس ايتترا دونك يعني فوالا سي سا لو ريست دو موند يعني كيكون عندنا واحد ان ايشونج international يعني ما كيبقاش هي ناسيونال هي في المغرب مي اون بار اوسي لانترناسيونال فوالا. الوغ من بعد ما تعرفنا على هاد لي زاجون ايكونوميك اللي هما 5 les ménages, les entreprises, les administrations, les institutions financières, le reste du monde. Et là donc les كنا تعرفنا عليهم بخمسة. Maintenant on passe les opérations économiques. العمليات الاقتصادية شنو نقدروا نلقاو في هاد les opérations économiques. Avant de parler les opérations économiques, on a l'activité économique et l'ensemble des opérations par lesquelles les individus produisent des biens en vue de les consommer. Ces opérations sont effectuées par des agents économiques. L'activité économique de nation se compose de différents actes permettant d'apporter satisfaction aux besoins. Ces actes sont production, distribution, consommation. Alors, l'activité économique هو واحد النشاط اقتصادي اللي كيكون فيه واحد المجموعة ديال واحد العمليات. Pour faire quoi? Pour faire la production ديال les biens en vue de les consommer. يعني كنديروا la production ديال داك ديال le produit quiconque pour consommer. هاد les opérations sont effectuées par des agents économiques. يعني هاد les opérations اللي كنشوفوا منهم كيكونوا par les agents économiques. Bien sûr شكون على رأسهم les entreprises et les ménages. L'activité économique d'une nation se compose de différents actes permettant d'apporter satisfaction aux besoins. Donc toujours que nous avons de l'économie, on commence par le premier chapitre, mais qu'on a les fondements de base de l'économie, alors toujours on cherche la satisfaction des besoins ou la satisfaction aussi de l'être humain. Les actes sont trois: la production, la distribution et la consommation. Donc il y a l'intage le produit. Après que nous œuvre le marché et après la consommation qui fait la consommation sont les ménages. D'accord. Alors maintenant on passe à la définition des opérations économiques. Les opérations économiques sont le fait des agents économiques qui participent à l'activité économique. Une opération économique se traduit par des flux physiques et monétaires. Alors عندنا هنايا دوك ملي كنهضروا على لي فلو فيزيك دونك كنمشيو بواحد اون فليش وملي كنهضروا على لي فلو مونيتير كنمشيو بحال باغ دي تيري دونك هادوك لي تيري كيعنيو لنا لي فلو مونيتير اي هذيك لا فليش كتعني لنا لي فلو فيزيك داكوغ دونك يعني كيكون عندنا لي فلو فيزيك كتمشي بواحد اون فليش اي لي فلو مونيتير كيمشيو عندنا بلي تيري دونك باش نديروا يعني باش نديروا مثلا واحد الفرق ما بيناتهم بوغ افوار هذيك لا ديفيرونس دونك يعني سي سا flèche et détiré. Les opérations économiques qui كونوا من les agents économiques les qui ساهموا في l'activité économique. Voilà. Alors
غادي نشوفوا les types des opérations. Donc on a trois types des opérations. On a les opérations sur les biens et les services. مثلا شنو هما les opérations ديال les biens et les services. Donc on trouve achat et vente, يعني كنكونوا كنديروا كنشريو وكنبيعوا, la production, la consommation, l'importation et l'exportation. Donc c'est ça les opérations sur les biens et services. كنظن انهم واضحين. دونك يعني كاين كنلقاو مثلا واحد لي زوبيراسيون اللي كتكون فيهم البيع والشراء, كيكون فيهم الانتاج, كيكون فيهم الاستهلاك, لي زامبورطاسيون et les exportations, يعني الاستيراد والتصدير. Donc c'est ça le premier type. Alors le deuxième type, c'est les opérations de répartition. Mais quand on a les opérations de répartition, on a le paiement, الخلاص. On peut avoir des salaires. يعني مثلا كنخلصوا les personnels ولا les fonctionnaires. يعني donc هنا كيكون واحد un salaire. كيكون عندنا aussi des impôts, يعني الضرائب, des dividendes. Des dividendes كنظن انهم شفناهم في le cours ديال l'économie, organisation administrative des entreprises. Les dividendes يعني هذاك les actionnaires اللي كيكونوا كيديروا لا ريبارتيسيون ديال لي ديفيدوند, يعني دونك راه ديجا سميناهم دي كوتيزاسيون سوسيال, داك المساهمات الاجتماعيه مثلا اللي كنقدروا نلقاوهم في لا سي ان اس اس, مو في لي زورغانيزم دو سيكوريتي. لي زانتيغي اللي كنقدروا مثلا نخلصوهم لا بنك. فوالا دونك يعني هادو هما لي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون. مي كنسميو بلي زوبيراسيون دو ريبارتيسيون سو سون دو paiement, يعني الخلاص, salaire, impôts, dividendes, des cotisations sociales, des intérêts, etc. Alors, et dernier type des opérations économiques, c'est les opérations financières. Il s'agit des relations entre les agents économiques à capacité de financement ou les agents excédentaires et les agents déficitaires. Il concerne les institutions de crédit, les assurances et les banques. Alors, les opérations financières, c'est-à-dire c'est un flux monétaire aussi, mais qui عنده capacité de financement وكاين اللي ما كيكونش عنده لي كاباسيتي زعما, يعني انه ما كيكونش عنده واحد ان كاباسيتي باش انه يدير واحد ان بروجي ولا شي حاجه بحال هكايا. دونك يعني كيكون عنده ان مونك نتاع un manque de liquide ولا un manque d'argent. Alors, مي كنهضروا على اللي عنده لا كاباسيتي دو فينانسمون, on dit les agents excédentaires, علاش لانه عندهم فائض في الفلوس. ولي زاجون اللي ما كيكونش عندهم الفلوس بزاف, يعني ما عندهمش واحد لا كاباسيتي باش يديروا واحد لو فينانسمون, دونك كيتسموا لي زاجون ديفيسيتير, يعني كيكون عندهم واحد العجز باش انهم يديروا واحد الانفستيسمون ولا واحد ان نوفو بروجي. Et bien sûr que il concerne les institutions de crédit, les assurances et les banques. Alors j'espère que nous avons fait la deuxième partie, le deuxième chapitre qui est l'activité économique.